Bơni Khua Yang, bơni tơmai tơyŏng. Sĭt mơ̆n amăng hrơi năm tŏ tui hrơi Khua bơyan Paskha. Tơlơi klă pơmơ̆ tui tơ Yôhan pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Yôhan črăn 6, tơklung 16 truh 21. Ta bơni ta mơ̆ng hrŏm. Tơtlam ƀing juăt tui trŭn pơ ia rơsĭ. Gơñu đĭ ha boh sŏng nao pơ Kapharnaum. Gah rơdih ia, mơ̆t laih hăng Yêsu Khua aka ƀu rai ôh tŏm gơñu. Ia rơsĭ tơtlĕk đĭ yua kơ angin pưh kơtang. Lơ̆m gơñu čeo ƀiă hmâo laih 3 ƀôdah 4000 tơpa, gơñu ƀuh Yêsu Khua rơbat ƀơi ia rơsĭ hăng rai jĕ pơ sŏng. Anŭn gơñu huĭ, samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo pô lah, anăm huĭ ôh. Gơñu kiăng sơkă Yêsu Khua amăng sŏng. Samơ̆ sŏng truh mơtam pơ lŏn ƀơi gơñu tơki nao. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ tơmai tơyŏng, sĭt mơ̆ hră anai, ƀing juăt 12 čô, kơiăng gơñu juăt tui tui Yêsu Khua. Samơ̆ lơ̆m ñu nao kơdih ia, Yêsu Khua aka đĭ tŏm ñu ôh, ñu nao hlâo. Samơ̆ truh mơ̆ng ia mơ̆ angin pưh, tơtlĕk ia ƀiă ƀuă kơ sŏng. Samơ̆ ƀing juăt tui ƀuh Yêsu Khua rơbat mơ̆ng ia rơsĭ ñu huĭ. Anŭn yơh tơlơi mơnuih mơnam ta gah drơi jăn pran jua ƀu hơđong ôh, hrup kơ Khua Yang Adai. Ñu tŭ Yêsu, ñu mơ̆ Yêsu Khua samơ̆ ñu huĭ. Ñu mĭn kơ atâo. Ñu laĭ Yêsu Khua rơbat, samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ truh pơ gih yơh, anŭn kơ ñu tơtreh. Yua samơ̆ giăm truh pơ hăng mơ̆ ia ñu mŭt hrŏm Yêsu Khua đĭ mơ̆ng sŏng. Anai yơh, ta kơ tơlơi mơnuih mơnam ta tŏ ta anai. Anŭn ta laĭ. Gir ñu ta pơai ƀu samơ̆ krah ta ƀu thâo krăn ôh. Lơ̆m bơ̆t yang sat, lơ̆m gơ̆t răm plư ta, ta huĭ soh. Anai yơh si Khua ta kiăng kơdưh Khua Yang kơdŭ tŏm ta ñu pơgang brơi. Kiăng mơ̆ jua ñu kơ tui pơgang. Ta tơdah mơnuih soh sel ta ƀu thâo, lu ta huĭ. Kah lĕ rơmĕ Yêsu Khua anŭn đuaĭ dŏp hrup anŭn. Anai huĭ. Yêsu Khua, Khua Yang Adai rơbat čah lĕ ñu huĭ. Ñu laĭ gơ̆t ƀu thâo krăn. Anai yơh, kiăng kơ tơlơi anŭn mơ̆ tơlơi hơdip kâo. Kâo mơ̆ huĭ gơ̆t kiăng pơgang mơ̆ Yêsu Khua tui tui lŏn. Đĭ tŭ anŏ nao mơ̆ čung čơđiăm ƀơ̆k sang đang hmua tui anŭn mơ̆n. Khua Yang bơni kơ Ih, Khua Yang, amăng hrơi anai kâo kiăng khăp kơ Ih, ƀing pran jua.